Dyma ni, yr ail fideo yn y gyfres ar ffracsiynau. Tro yma ni'n edrych ar dynnu ffracsiynau gydag enwaduron tebyg. Chi'n defnyddio'r un y gwyddor ac adio. Os mae rhifau gwaelod y ddau ffracsiwn yn debyg, yn syml iawn, i chi'n cadw yr 8, a chi ond angen tynnu 7, tynnu 2 yw 5, so mae'r ateb yn 5 dros 8. Fan hyn, mae 11 ar y gwaelod y ddau ffracsiwn, so cadwch 6 tynnu 3 yw 3. Yr un olaf fan hyn, mae 6 ar waelod y ddau ffracsiwn, so cadwch 6, 5 tynnu 1 yw 4. Sylwch fan hyn, fel llawer o ffracsiynau, mae'r rhain yn symleiddio. Mae'r top a'r gwaelod yn rhanadwy gan 2. So os fi'n rhannu'r top gyda 2, fi'n cael 2. 6 rhannu 2 yw 3, felly mae'r ateb wedi symleiddio yn 2 dros 3. Chi ond yn symleiddio os mae'r cwestiwn wir yn gofyn i chi. Nawr dyma cwpl o gwestiynau, 6 cwestiwn i chi i geisio ateb eich hunan. Nawr, rydym am edrych ar ffracsiynau lle mae'r enwaduron yn wahanol. So gyda hwn, fel adio, 9 a 7 maen nhw ddim yr un peth. So mae angen croesluosi. Lluoswch popeth yn yr ail gyda 9. Lluoswch popeth yn y cyntaf gyda 7. 8 lot o 7 yw 56. 9 lot o 7 yw 63. Tynnu ffwrdd. 9 lot o 7 yw 63. 2 lot o 9 yw 18. Os chi'n tynnu reina, sylwch bod 63 ar y gwaelod. So os chi wedyn yn tynnu 18 o 56, chi'n cael 38. So ateb yw 38 dros 63. Ffodus iawn, dyw hwnna ddim yn symleiddio. Gyda'r ail enghraifft, croesluosi eto. Ail ffracsiwn cael ei osi gan 7, yr un cyntaf cael ei osi gan 4. 6 lot o 4 yw 24. 4 lot o 7 yw 28. 3 lot o 7 yw 21. 4 lot o 7 yw 28. 28 ar waelod y ddau ffracsiwn, cadwch nhw. 24 tynnu 21 yw 3. Nid yw 3 yn rhanadwy at 28. Dilynwch y dull yna nawr i ateb y 6 cwestiwn sydd o dan. Pob lwc, mwynhewch.